ដើម្បីទុកជាមរតករបស់ព្រះរាមាណពុទ្ធិហ្នឹងណាចាក់ឃ្លាំងចឹងសិក្សាទុកជាឃ្លាំងនៃព្រះធម៌ណាយើងហៅព្រះអនន្តអីមិនមែនតែយើងទេគឺព្រះសង្ឃព្រះសង្ឃីតិកាចារ្យហ្នឹងឯងគឺព្រះអនន្តជាឃ្លាំងនៃព្រះបរិយត្តិធម៌ជាចក្ខុរបស់សត្វលោកទៅទៀតណាព្រះអនន្តបានជាព្រះអរហន្តហើយណាហ្នឹងឯងនៅត្រួតត្រងជាឃ្លាំងអញ្ចឹងគឺព្រះបរិយត្តិធម៌ជាព្រះសទ្ធំដែលគួរដល់ការគោរពសម្បីព្រះរាមាណពុទ្ធិក៏គោរពអញ្ចឹងយើងក៏ចេះតែមានពាក្យសម្ដីដូចថាចង់បន្តផ្ងាប់ការសិក្សាបត្រៃ3ដកអីមានទោសធ្ងន់ហ្មងជាមួយគ្នានឹងព្រះធម៌ដល់បនច្រើនអញ្ចឹងទៅហ្នឹងហើយដូចក្នុងការដែលយើងកសាងបត្រៃ3ដកអីពីមុនមកសបោតែដាក់តាមវត្តអីអីឥឡូវក៏មានគ្រឿងអេឡិចត្រូនិកអីចឹងទូរស័ព្ទ iPad បានអសរធំធំមើលបានហ្នឹងហើយចឹងក៏យើងគោរពទៅនៅក្នុងពធោទាំងគ្រាន់ថាជួយរំលឹកដាស់តឿនហើយសព្រមចារីពុទ្ធបរិស័ទយើងប្រព្រឹត្តទៅដោយសេចក្តីមិនប្រមាទទាំងយេអបមត្តាសកតាសៈសាសនេតេបុគ្គលណាដែលមិនប្រមាទនៅក្នុងសាសនារបស់ព្រះសកុតណាព្រះសកុតសាសនាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហ្នឹងឯងគេថាបុគ្គលហ្នឹងបានប្រយោជន៍ដល់ក្រៃលែងដល់នៅសក្តិបរិសុទ្ធទៅតែហ្មងណាហ្នឹងហើយទេសੰសោអដ្ឋោបរមោវិសុចតិហ្នឹងហើយក៏មេរៀនយើងសិក្សាខណ្ឌនៅក្នុងរឿងរាវដែលព្រះពុទ្ធអង្គទ្រង់ប្រកាសសម្ដែងអីយ៉ាងណាពធัวណាព្រះវិន័យប្រសោតប្រាវិធម្មអីអីហ្នឹងសំបីតែព្រះពុទ្ធអង្គក៏ទ្រង់គោរពនៅក្នុងព្រះបរិយត្តិធម៌ហ្នឹងចា៎ដើម្បីបានជាប្រយោជន៍ក្នុងការតាំងនៅនៃពុទ្ធសាសនាបរិបត្តិធម៌បរិវេតធម៌គឺអាស្រ័យនឹងព្រះបរិយត្តិធម៌ដែលព្រះពុទ្ធសាសនាតាំងនៅណាហ្នឹងឯងដោយព្រះបរិយត្តិធម៌នឹងឯងព្រោះបរិបត្តិជារឿងម្អងម្នាក់ម្នាក់នឹងឯងហើយបើអត់មានព្រះបរិយត្តិទេបានអីផ្សព្វផ្សាយប្រកាសសម្ដែងតទៅទៀតទៅនឹងឯងរេនិព្វានទៅអស់ដោយព្រះពុទ្ធអង្គរេនិព្វានទៅអញ្ចឹងបើអត់មានព្រះបរិយត្តិធម៌តមកទេធ្វើម៉េចមានបត្រៃណគមពុទ្ធបរិស័ទយើងមានប្រសង្ឃមានធម្មានុធម្មបរិបត្តិលោកុត្តរធម៌ដែលនៅមានបន្តអំពីព្រះពុទ្ធអង្គទ្រង់បរិនិព្វានទៅ1000ឆ្នាំ2000ឆ្នាំអីទៅនឹងនៅបរិបត្តិបរិវេទនឹងនៅដោយសារអីដោយសារបរិយត្តិធម៌ហ្នឹងឯងអញ្ចឹងគឺយើងគ្រប់គ្រងការសិក្សាអត់មានបរិពោធអីដល់ការចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនាទេហ្នឹងឯងគន្ធធុរៈនេះហ្នឹងឯងគឺសតិកម្មដែលចម្រើនឡើងដោយអាស្រ័យថិរៈសញ្ញាបត៌ឋានានឹងទៀតអានទៅពិចារណាទៅក្នុងវិមុតតាយតនៈសម្រេចមគ្គផលឬក្នុងសគិរថាពុទ្ធអង្គទ្រង់សរសើរក្នុងសគិរថាយេជេវៈភិសន្តិសុណន្តិចោភិយ៉ាងយ៉ាងឯបុគ្គលណាតែប្រកាសសម្ដែងផងស្ដាប់ផងទាំងពីរណាហ្នឹងឯងចូលនៅក្នុងវិមុតតាយតនៈហ្នឹងគឺក្នុងសេចក្តីថាសម្រេចមគ្គផលបានពេលសម្ដែងហ្នឹងឯងហើយអ្នកសម្ដែងហ្នឹងក៏ពិចារណាពធัวទៅតាមដែលសម្ដែងហ្នឹងឯងហើយអ្នកស្ដាប់ហ្នឹងក៏ក្នុងវិមុតតាយតនៈហ្នឹងហើយចងចាំទៅស្វាធ្យាយទៅឬក៏ពិចារណាទៅឬក៏តេតួងនឹងការអប់រំឥន្ទ្រីចម្រើនសមថៈរឿយៗទៅមាន5មុខហ្នឹងចា
ngày mũi đôi ca sầm đai nhở tam để vì một tài giờ tận nạn nó như thà ca sẽ đạp một sẽ đạp rưỡi bàn sầm đai nhớ đó là ngày sầm đai sẽ đạp rồi tệ tuông từ nằng nẹt sẽ đạp rưỡi nẹt sầm đai ấy thì bầy nó cứ thà sạt chia nó bay lên cầm bông sạt chia nó sầm rạch mẹ pha đó là ngày ngày thì buồn nó cứ bị cha na và thua để ban an mau đời dân gặp ngay an và trai bị đọ đẹp cái tha chẳng tới bị cha rồi na tới thì cái đấy nó có sầm rách mẹ pha về bị cha rồi na nâng ấy nâng tì prám có ọp rum nhầm ra chặt ngò rồi đấy nâng anh đầm bay đập sập biên ở bọc măng ni vật nạ thua chia sập biên chia à ha rồi bỏ bị chia đập biên khăm ăn đó thôi ơi khăm ăn nâng ấy tụp bùa lập hiệp thì lệ nâng dân dân dược kê dụng nè tự bàn đòi bà nhá chùm ra là sâu sâu xá sâu tờ vật tình ý sâu tăng bà nhá với vật tình nàng nâng ấy sâu sâu sáng lệ vật tê bà nhăng đó bà bút thờ đi ca để dân mơ sra ca sắc xa bệnh bà rìyát tê thô ạc bà nê bà bút sá sá tăng nữ đòi bệnh bà rìyát tê thô rồi chia nè làm rạch mẹ phó có cầm trù rất là o côn miền và thọ chuồn na o côn prea bảy giáp để thua nâng chiêng prea đây bộ quân thế để bộ prea đây bộ quân ban tự tu phò đó cai lên nhớ để ban sầm bát prea này tiền nâng đòi prea bảy giáp để thua nâng ai nè chẳng hay thì bấy cứ thà đòi ăn được cua miền tây giang đấy ăn được cua đòi làm misa anh đang ăn được cua đòi phải thua nương anh chẳng hay làm ca ăn được cua đòi phải thua nương phải xài chiềng miền ca ăn được cua dần đáp bàn hay nồng thua thằng bầy nó cứ mui đòi tiến vì đòi ca chạy làm lễ bấy cái vòng đang đòi ca ăn được cua rồi tự sầm cua tự tam nâng thế tiến cái ca thì ở triệt la nâng ca ao thế ai miền nông thật nặng nông sầm mai để dân trời bàn chay nâng ngày để giao dân khơi côn này ca bàn chay nâng miền ca lẹ bằng nơi ca vật cầm luôn dân nâng á nâng ngày cất từ việc luôn ai nâng á ngày có bài chạy chui ai đòn đẹp đặt tay chẳng thể ngày chẳng tới ăn trời ăn được cua chui chẳng tới nơi về để miền à rom để nằm ở miền cà rôn na cà la nâng chẳng tới và tới tam sập hiệp ca bật ca chìm mùi khnê nâng bọc cuốn để trời ao tiến rứa cả trời bài chạy rứa cả trời ăn được cua ngày bạn miền bắc kia tha vậy mẹ hữu tiền năng bà mang nó trăng giang sang vị phe kèm thực của vi à văn là gì à kèm mà hệ khe tam mà hệ phải sang là chẹt táo về nhu vị chia năng cao này vậy chế tha cà lê vậy chế về phe sàn tệ sơn nam tệ châu vị giang phải sang là chẹt ta sau cả ta xa xa nê tề sang sao à thao bà máu vì sách chẹt tế vậy à bà mặt ta sau cả ta xa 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 nê tệ nè nè ai nè mà tốt thế cho nè nè đàn bảy như đây chẳng để thầm mấy bảy như sao nữa rồi hồ sạn sạn này là vật phù thì thầm là đang xây tụ lời bàn bon ôp tham tệ tọt nâng máu dân bàn nơi ruột mà thế ngày dân rì rì cho mùi nâng sầm bát và rập nạ trai chia sạn nạ cung và dân ai miền sơ dân bàn của sao là sơ trai lê na cười tới nực hơi xây đầm mà hôm giúp mình thì phía rồi nè để rập an và Phật Phật Na đó ngày nòng nu tầng o lơ phai đây sập ngày nắng miền phần màn để làm pi phía rồi thì cao sập bay phía rồi thì nắng
năng khởi nơi nòng xa và ri chìm lòng vô màu đã chẳng tới mà là lập lực môn đoan đa trên đất khởi thiệt máu đầm bay dương kịch ao sập bài chết mình mới tha từ mơ nghe ấy nè tới với bộ dân cầm nọt bỏ mặt là thua tới vì ở miền là na tới phần ca lục hệ tu sạ mồ hạ tịch thệ miền nè ấy ai luôn anh tê thì chỉ tô này vọt đã là ngày sạch chạ thua ca bịch nó mới cầm rò bàn đằng na toà tè phật tử ông bàn tra hết sầm đại anh prạp mau từ nghề tra đằng luôn anh ông anh ấy nè từ bàn đạp rồi phật tử ông tra đằng hết đôi thì mai phật tử ca rồi hốt mà đó sập ngày nó cứ ca miền sa sơn a prisma sam phật chứ miền chết miền là hốt đây nè nè sắc sa nông phật sa sơn a dừng chia đẹp này ngày phần tai tha sập ngày manu 93,000 bay bọn lên nè nó chiên pi bọn nè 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 Islam nè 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 để ăn cam sát na ấy so nó tràn chiên cam sát na Hindu thì tiền là ngày tràn chiên bậc cực để nè cam Phật sát na phần man chia làm pi phe rồi nó là ngày nó mình ban bẹ cả đá nè để ọt cam sát na ấy từ ngõ sát na đây chỉ su có ọt Islam có ọt Phật sát na có ọt ọt miền sát na ọt miền lạt thị ấy nàng ấy lạt thị miền tra ơn từ tiệt chẳng ấy nè nàng ấy lạt thị sền sền ấy ấy chẳng thể nàng ấy nàng mơ nông xa phải đi nhưng sơ sơ thật sát sna nông lô cái chẳng tới miền chanh màu lại ná dần mơ chẳng thể lục nè sắc xa lục sài chiều nọt cọt tra màu nâng ảnh còn để thà dân bị chà rửa ná ở khơi thà dân khoác sầm nang nó một bàn tổ put tổ thua tổ xong dân sạ rửa ná nâng công ảo dân kết thà dân nó phải đôi cầm sọt dân cro dân ấy dân đi rương tại tên là cô ấy chẳng tới nồng lột nó cứ mình bám chặt vô chìm nói này khang Phật thân nạ trai nó người nào miền vô Phật sát na nâng dây cho bị riêng đôi ta ca khục khuôn tại tên là cô làm bát tham bị chiết rư cò bị bỏ ca rồi nơi ấy ấy chẳng đó nữa nên ngày nhà triệt thiệp chẳng tới về tới hôm nay giờ nó là on này dừng phết với gia đình miền nó đời đời sạp phết tới nâng nhẹ để phung phù hết là ngày bật tê để à vì vót chưa đưa ấy nâng chẳng tới miền ban tới phết chỉ mui khi nâng bật tê để áp on từ tiệt cây cro từ tiệt sừng kềm ấy nà này hột đào tới ba giờ phum là ngày chẳng về từ tam à để bạn rồi tao khâu xạ nè để lược lại khâu sna ấy chẳng tới dừng đạp tới dừng ai thà mình sẽ bài chật tam đường đằng tận tới rồi dừng cái này lược vô Phật sát sna thề rồi về tiệt nè mới cày lên phần nà để rìa rạp mạnh mẽ của man phẩm pi nè thề rồi để cảm Phật sát na nó từ rập tiền nè a chạ di viết hay mà diền đó nàng ấy diền thông hay diền thầy rồi viết nè nàng ấy
nâng bờ chầm răng thê rồi việt nâng tới tiệt rất là tệ tiệt à ấy à lấy dân cầm cất vì riêng tha à chạ thì dạ việt thê rồi việt dân cất vì riêng là thầm mập và man nặng từ vinh nâng à thả tha tộc là bản nhạt bày đỏ lên bài tập bấy bài bấy miền phụ mùi phụ pi phụ bấy phụ buồn phụ pram hồ hai cho nó giờ mới nông phụ buồn Phật ông sẩm đay pi phần mạn nạ miền buồn nó rụp phần mạn nạ khô sập phần mạn nạ lưu khắp phần mạn nạ thầm mập phần mạn nạ là ngày ấy trẻ thá được đay đời thà cầm vô rụp chi phần mạn nâng sạt lục chẳng o nâng sập bẹ sập tê sập sập chẳng o nâng chẳng á nâng ngày còn mà miền ca bảy trai chia bay tới tại giáo cao tha xây cát hoa thưa ở tới chia bay dùm này tới văn tới nè để cầm vô rùa chia brahman nước miền pi chẳng là ngày thuê cao tha xá rùa brahman na là ngày cầm vô rùa chia brahman nước miền pi dùm này ai bờ sạt lục trong o lắm và mồ màu vĩnh bài nhiệt tam bằng chạ cao thà xây cát hòa chẳng hạn nó tiệt đẹp cả thà bài chia tam chấm này tới hay cầm vô khô sập và mà nạ nó chặt ta rào là ngay chẳng chặt ta rào cao thà xa khô sập và mà nạ chẳng thể là ngay miền buồn nó chia ra nữa đó buồn phía tam bị chia ra chiêng pi phía bảy là ngay cực khơi nhá buồn phệ ram nó bị tràn chiềng pi phệ bầy nè khẩu sập mà nạn nó bị tràn là cả khô sna này nằm bây giờ bây giờ ấy chẳng tới nu phải tự tam cả khô sna nè mình làm ra vừa tới sầm lên thì đua ấy miền tự đom đi sầm lên có uốn cả ai ấy chẳng tê cứ vô là dịch ở đây này ca khô sna nâng rồi Phật pháp sna đấy có hai thà bà là tao khô sạ đó bà là tao khô sạ đó giang là o để ông và cọp hàng cái này nó là sai coi giang là mệt ấy đó cái vô thì sao nè chị ca là ngày ông và cọp hàng khnông bà là tao khô sạ nó cứ sầm rạp hai này xả mặt thì thẻ xả vạn nó cứ trai ở sài para tàu khô sát nâng vô này xong để cho cá bảo bia bị chơi cái bút bia xả mà xả bút vào ăn ở sài thì vô này xong để cho cá đây ở miền para tàu khô sát và para tàu khô sát để thầm rạp nhẹ tra đằng nâng cứ đây sạch chạ thua để bút vào ăn thường tra đằng thầm đại mau á bàn vô này xong để cho cá rạ nâng bàn chỉ hai này xả mặt thì thẻ này bàn thầm ra chặt lục sạch chặt thua tiệt tung bà ra tàu khô sạ đó dân vô này sao nệ chữ ca tới miền ấy đòi từ à vô này sao nệ chữ ca tới mít cha tới thệ từ tam bà ra tàu khô sạ nương anh dân nệ chữ ca rã về ắt bậc cái đó là bàn bà ra tàu khô sạ là o cứ phải thua máu chui ở miền vô này sao cái là miền hai miền pha tới dân đôi chiệt cầm na vật lệ lô cao cầm na vật và tại tại vì chia ấy chẳng ấy nó dân bàn đạp nó dân bàn này cầm mascata sẽ thi cầm mascata bàn nhà chẳng tới sạt lục bật tự tam cam anh miền nơi lời preha thì tê anh và prom ấy nè sang lục nâng tê nâng ấy ai đào tới miền sẽ thi chuyện đây tự tu máu ấy thua nó miền cà bịch còn nè để phục vụ ông tra đắng chia sầm nang phục bò sạp dương ấy ốp bạn đi say này bon nắng sầm nang về sài ca sang đó ban chia ốp bạn đi say dương tập thai ban chụp phục thua và xong chẳng dương ban cài mà không phải tê là sầm cua nè chẳng thấy dương ban sẽ đạp tì ca và ca sạch chạ thua men men rồi bò nẹt tra đắng men men tới vô thì xong để ca rạ tới sập tới ban khơi cà tịch để miền nông chỉ vết rồi bò dương đằng là nàng ấy dân miền thua chỉ ti phân đôi chi ạt ta dân về ở miền sạp hay miền này tịch thể tam hà chẳng tới đời từ phật thua sầm đầy sạp chẳng mấy dân vô thì xong để chỉ ca rạ tới về ở miền ạt ta nông lục nè nó cứ chỉ ti phân nàng ấy
cả để mình ở sài đây tịch thiện tâm hà đó nâng à sẽ tăng sạp về lô ca sạ cả để mình ở sài về nơi nông lộ nâng nâng à chỉ cả để phục vụ cho ông thường và ca sầm đài chấm bùa nè để ban liền bằng nơi tịch thiện tâm hà nâng nàng ấy thả chia bậc cuối đại minh chấm bẹ bẹ vân ấy được nồng lộc nó à họ sập bẹ và hai dân nam tệ nâng nồng mày riêng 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 rồi hai nàng ấy vì ngày và ho nàng ấy chẳng được nồng tân đa mình nu và chẳng o dân mới bầm bảy bòn liến và dân sẽ tới sưu đấy bầm bảy bòn dân đã lịch phẩm bay tới sôn bay thời hay lén dân đã sôn và mùi mà tiền nó phải tới sôn phẩm buồn này hay đào tới sập bẹ sập tê không đã sập sập từng ao nắng bề ắt cả thá đâu cũng đại vì cả căn dục tham mà phẩm mà nã nương ngày tạ ra sáng mà sai đến tạ ra sáng nó mà rồi bòn nó cứ mà sai đến nương ngày cào thà xây cạp khóa thuê chậm này nắng ở từ chia mà sai chậm này mà sai phê á nè ngày đôi thằng đám cầm vô rụp chia phần mán co bài trai chia bài phê đó cầm vô khô xạ nắng chia là pram phê tới cầm vô bỏ sai món đọp tệ xạ đó tệ xạ cào thà xây cạp khóa ấy nè để cầm dục thì đây sao mòn nó người phẩm buồn này nè vẽ nè vẽ cào thà xá lưu khắp và mà nà cầm dục đây sao mòn người ta châu chết á thà nè để phật đây sao mòn chỉ phải ở hòn gì nè tra đăng ấy chẳng nên á nàng ngày sao mòn biết đôi thà rồi rồi pè dẹ chẳng ập liệt pè buột ao ấy rôm từ bỏ chơi ú nè sình đau phải ở hòn ấy chẳng đâu hiệp ao u o tập hiệp chẳng á tu gần đây là thay ở chai lấy ấy trong tay ăn miên chấm liệm bẹ à nâng bàn phải là hoàn miên ăn khoa nâng rương rụp cài ấy liệm bẹ ấy trong tay bỏ phục ấy sài mòn ấy đòi cả cáp sên sên trong đó à nâng phải là hoàn miên nâng lưu khắp và màn nã rồi nâng này khoa và nhà tới về ăn miên chỉ bây giờ hòn mên tên về tới chìa rương đôi thà chìa ca bạch bong nơi ca dùa trời có bạch bong nơi rọc thầm bạch ấy ấy chẳng tới tổ mình mên chìa bây giờ hòn rứ có ai thà nẹ đợt tới cái bao pra ấy có ban tờ tàm nâng á bình thái bơ chấm bùa phê đờ miên phê nâng phóng có rai lên tới nông ca để pra pra ở đây sai mòn nâng á nâng này ông có bộ phê tục ra khê gia mau sai mòn khá nông rương tục ra khê gia nâng tình tại đó từ ca pra pra phải chạy buôn có phóng pra pra chỉ có băng sâu lấy cả miên ấy bánh đập bát ấy nông cái tụa ấy ấy là bò niên còn na tia xây ấy ấy chẳng thấy cả miên nâng ngày nâng cứ trải lên nông bề đầu miền và phía tây hay bờ nẹt để chia thà nâng và put on nông chỉ đây sai mòn nâng nâng cứ máu trời à trầm trời á trầm trời là ó trong người thà chia thà tới tìm phát bàn sập và thua rồi sầm khăn trong người thà chia thà tới nằm ở bàn sập và thua giống vợ ông và ca sầm đây sạch chạ thua tới bàn trà đắng trong người thà bàn sập và thua nâng rồi chỉ để thà nó phong đại rùp rồi trở về cái lì ấy chẳng thể nàng ấy phần tới ban trầm tới trong người thà ban mau chết mau cái bài phong tới ban ở cá phong trường nhân anh tri chắc lá sầm đai và thua prap tới nàng ấy khá có chỉ để thà nâng ca sầm đai và thua sầm lên phong vì rùa nâng chẳng thể nâng bờ mà rùa phục quân phong miền ấy nông phẩm mà nặng tiền buồn nâng miền được nông phục quân phong tiền ở chưa bị xét thầm mập phẩm mà nặng nè nàng ấy màu rập an rụp rập an lên khâu sna rập an đây sao mong ấy ban thầm mập và màn nạ nâng
hay đó tới dân khi nào này rụng lực mới bay chạy sập lục trong ó chuyện bay dùm nấy cầm dược rụp nắng pì hay bay chạy mà đoan tiết chuyện prám cầm dược sầm lên khâu sna nắng nó buồn là ngày là sao mùi mùi nâng chẳng thờ là sao mùi phía bay là sao mùi phía bàm nâng ấy đó là ngày bà anh trai chỉ đọc tới cầm dược đây sao món cũng buồn cơ là sao mùi phía đọc tới thành thế đó tới sao tạ ra sang nè vừa ấy tới chưa mà sai anh chẳng tới hay bạn nát ê cao cao tha sao vẹ cao tha sao ấy ê cao cao tha sao vẹ thầm mắt và màn nạ đồng ca để cầm vô thua chia và màn nó cứ miên tại mũi bẩn nọ đó ê cao cao tha sao vẹ thầm mắt và màn nạ xê xá nẹ thầm mắt và màn nạ nó xoa cao vì nâng tiết cứ nông mà sai nó nghe nông mà sai nó cứ thầm miên tại mà nẹ mà sai nẹ nó miên là mà nẹ đi để cầm vô thua chia và màn nâng là xoa và màn tiệt nó xê xá đó cái xê xá bên nó xoa và màn tiết nông mà sai nó và man mà sáng đập mền đó là ngày chẳng phẩm buôn mền phẩm buôn pon phẩm buôn rồi cái sự phẩm buôn thiệt tình chẳng tờ là ngày thể lệ phẩm buôn chẳng tới dân sưu tha thì đỏ mùi tới là ngày và ở cục đập mền chẳng về phẩm buôn mền là ngày buôn mền phẩm buôn pon buồn rồi cái sự phẩm buôn nè là ngày nó xây xa là ngày nè thầm mắt và màn nè ắt miên cầm dục thua chi phần màn tê nương dân kết pi mình nuôi lơ thay đây nâng phần màn phần bay pon liền nữa hay dân vô mà chạy nâng mà sai anh tới mà sai nó sôn pram á dân chạy tới dân lục sôn pram tới phần bay sôn phần buồn nâng lục sôn pram tới là sao sôn buồn này phần bay sôn buồn cứ miễn ta bầm bay mơ nè nó mình nuôi lợn phai đầy á ngày anh nó sắm máy thả thả phong á anh nó dân cái này liên kết tam bảy ắt cả thai nè ngày đầm bay ở dân nọ rung phơ thắng dân đã chia mà ăn đái mà nè đái không bầm bay mơ nè nè ngày bay mơ nè dân kết à mơ nó trai nó bên đó tập triệt chỉ mui nâng bầm bay pon lên nè nè mui phe mà sai nè ấy dân ở bàn được không chậm này nè chẳng tới mẹ tha dân một trận nạp phép luôn anh ở hốt đau tư sở văn phê luôn ấy thế đầm bay ở rừng rất tại miên cầm lăng chất răng răng ở đó tư đau là ngày tôi đầm nay dân về ở toàn đau tư đau còn tới còn tới bưng cầm lăng chất ở cầm lăng chất đau tư ở rùi gì vô miên ốp xã thì miên bánh nhà hà nóng chì vật ốp xã ở tư tư miên chẳng là ngày anh tế về ở chân cầm lăng chất để nằm ở dân miền chăn tị ca được nông ca và rộc ở đây chia diêm mê chia diêm chne ôp sa tái trở à sấy cầm lăng chặt là ngày chăng nè na là na oi cầm lăng chặt dương mình mà mình đô dương oi khuôn ấy nhé phù nè tây mình chết để mà oi ấy dùng cái cận miền rừng của bà luôn cọt ấy chẳng tơ là ngày nơi sầm khăn mình nuôi đồng o lời phàn đầy rùm từng tê và đa từ tiệt nâng miền ở nam mà sờ lạnh dương chiêng khát luôn dương đây sờ lạnh luôn ấy và bộ phật ông sơn đai nhảy nạp thế áp tạ sầm măng pê măng nhà ngày là na là ná với sờ lạnh khát luôn riêng riêng khát luôn nâng chẳng thời chẳng cứ dương vô chất tục đạ nâng khát luôn dương nâng đầm bay thay rồi xa luôn ấy ơi chỉ ca rồi xa đó là o là ngày mến tha nợ tây nó mình rồi lãnh ấy rồi lãnh mến nó mình chọn chui ấy đôi miệt đa bị đa ấy chăng là ngày cay lên nè thôi ấy ơi con ban phơi ấy vấn đề đó là thầy chui lên ba ơi con rồi ở ban nè với tôi thầy cụ so cả lang đồng con là ngay đôi chỉ bên em về sẽ lệ toát ta chăng à chẳng ơi bệ bồ thị đây mà tăng bị nơi cái nông tây miền tây giả cùng mà xong ơi bột bọc nhầm bọn ban đầu